Nogoi mankhana tai oro sotui som phului rwkha bazar khaina bagui hingkhe naitongdi nokno phunugai tongano hingkhe thogo khe rwi bazar serui tongo phirok masa abo kagui thangbaikha hingkhe bazar serui nabaikha tabukhe muisongnai hingkhe naitongdi nokno phunugui tongnai hingkhe oro khe joto nangmani mosola rok rwi rwbaikha ang hingkhe kaham khe kolui tongo tabuk hingkhe aluk bai tomato rwinai rwui muisongnai hingkhe tomato bai aluk bo rajak hingkhe oro rwirwkha tabuk hingkhe kaham khe kolui nanai hingkhe naitongdi nokno phunugui tongano. Kaising purung kangke bazar serui tong phurui electric o abo line phaiyangnai rirwkha tongsa tangjak jani hingkhe tabuk hingkhe gas hwsai muisongui tongo hingkhe mui bo bini sakni bwtwi rani thangbaikha hingkhe taisa alada bwtwi rwinai mui muna bagui hingkhe bwtwi bo rirwkha hingkhe naitok. Hingkhe mui bo kutukgui tongkha hingkhe oro tabuk rwui rwswnai hingkhe rwui rwkha hingkhe tei kisa tongui mui karinai to bazar serui muni nyajakno hingkhe tei kisa mui bwtwi kok wngkha hinkhe mui kariui naita hingkhe naitongdi nokno phunuk tongano. Iko muisongmani bo moni paikha hingkhe gas bo off khai rwkha. Iko naisingri tini menu bo mano bini khitungo colour phului rwmani kwchak wngui tongkha hingkhe abo khe menu bo sa hingkhe tabuk hingkha khe bwtwi no bazar khainai hingkhe iko odek khaikha hingkhe tei odek bo serui tongo hingkhe oro karai rok ekdom sitra wngui thangka mane belai tungui colour rok bo haino thangka karai hingkhe naitongdi phunugui tongano bwtwi bazar khai tongo tabuk iko tabuk khe serbaiui kari nakha bwtwi bazar khaimani. Aming rok tam khai tongo nokno phunukgano horni 10 ta tamui tongkha takhon thuyako hingkhe o khe achukgui tongo minu naisingui tongkha.
ไม่น้องเฮ้ยน้องคนไหนตรงเที่ยวกันหนังเฮ้ยไอ้ตัวเด็กcolor Zak red color Light up, okay, tao không có thu chân này.